Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, curah hujan wan banyu pasang nang masih tinggi terjadi di Banjarmasin, maulah sebagian wilayah nang kaya jalan wan permukiman warga masih digenangi banyu hingga selutut urang dewasa. Sebagian warga pun nang rumahnya kembali terdampak banjir terpaksa kembali mengungsi. Curah hujan wan banyu pasang nang masih tinggi terjadi di Banjarmasin maulah sebagian wilayah nang kaya jalan wan pemukiman warga masih digenangi banyu hingga selutut urang dewasa. Nang kaya di Desa Simpang Layang, Sungai Lulut Dalam, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, terlihat masih ada beberapa rumah warga nang digenangi banyu bahkan masuk hingga ke dalam rumah. Ulun ambil sini dulu. Ini sudah surut kan sudah, nah. Oh, berarti tadi subuh terdalam lagi. Ini. Fauzia, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 1 Februari 2021, memadahakan, sempat surutnya banyu sungai dalam beberapa hari lalu hingga semata kaki membuat warga kembali ke rumah wan beberasi perabotan rumah. Namun guyuran hujan nang kembali terjadi dalam 2 hari ini maulah debit banyu sungai kembali pasang wan menggenangi rumah. Menurut Fauzia, sebagian warga nang rumahnya kembali terdampak banjir terpaksa kembali mengungsi ke SMP Negeri 22 Banjarmasin nang kada jauh dari pemukiman warga wayah malam hari, lantaran di sekolah tersebut bangunannya lebih tinggi. Anu, tadi kalau hujan, dalam banyu pulang, rasanya kami tersurut sedikit. Kan tadi kalau hujan mah dalam mana pulang aja nenek. Sampai ke rumah pian lah naik, Mam, tadi? Di dapur. Oh, di dapur naik lah. Umba di rumah tuh kaca-kacapan jua. Ah, hampir naik jua ya kalau. Umbah. Iya, aku jadi gajin situ bagumpat guring di sekolahan. Semalam kah? Mbah guring di situ pang malam ajin. Apa? Sekolahan mana, SMP? Sini, SMP situ guring malam. Sempat surut berapa hari semalam, Jah? Yang pas sempat surut tuh. Mana kada tapi surut banar jua. Tinggi jua tetap lah. Karena babayanya aja tuh nah naik pulang masang malam banyu. Iya, iya. Mbah sore pasang naik pulang banyu tuh bilang kada basurutan nah. Dalam banar berarti di dalam tuh, Cil. Di SMP, di SMP tuh dalam lah, Cil. Di jalannya nih lah. Jalannya, Bang, ini adalah ini nah ya kalau Angka ini pang nah. Oh. Oh, iya. Basingsing. Tapi di lintangan nang turunannya tuh nah dalam, dalam kada basingsing banar. Mun di sininya ke sini nah mun. Oh, mana aja itu tinggi. Sementara itu, Mardiah mengaku dirinya bersama laki wan anaknya sejak dilanda banjir pada 14 Januari 2021 lalu sudah mengungsi di sekolah menengah pertama nang kada jauh dari rumahnya tersebut. Namun pada Kamis lalu seluruh warga nang mengungsi mulai bulik ke rumah lantaran banyu mulai surut. Namun dalam 2 hari ini, ujar Mardiah, debit banyu kembali tinggi. Bahkan dapur miliknya jua tergenang hingga selutut orang dewasa. SMP 22. Oh, inggih. 3000 kah? Yang pas buliknya sempat berapa hari pian pas bulik ke rumah lagi nih? Ikam tadi makan apa ya? Mulai hari Kamis. Ikam makan kan tadi? Kamis, Jumat, Sabtu. Inggih. Itu berarti sempat surut tuh, berarti sudah tuh lah banyu lah. Ada jua. Oh. Masih dalam. Masih dalam jua lah. Iya. Tadi aku dua kali makan. Iya, ini kan jadi. Dalam. Inggih. Kenapa ikam bayar nah? Semalam tuh, Bang, kenapa? Di situ. Tadi. Tadi aku bayar 4000. Berarti ini yang dalam lagi nih pas hujan malam tadi kan? 3000. Bilal. Nama pian siapa, Cil? Mardia. Pas hujan semalam lah.